so wena ungumhlobo umphefumulo iza mandithathe lithuba ndibulise umongameli, ndibulisa amagosa, ndibulisa abashumayeli bendisini kaThixo, ndibulise otata nomama, ndibulise intombi, ndibulise ulutsha, ndibulise iRosette nabantwana abancinci, indwendwe esikhoyo phakathi kwethu, naye wonke umuntu ekhoyo endwini kaThixo ngelihle igama lomfili nomvukeli wam uYesu Kristu. Molweni bazali, masiyindululeke le nkonzo, sivula ngomthandazo, masithandaze egameni loyise, egameni lonyana, egameni lomoya oyingcwele. Wena Thixo wethu unguThixo omnye omilo ntathu, Thixo namandla amakhulu. Ekuseni nje Nkosi sibulela Nkosi ukulondolozwa nokugcinwa nguwe, sibulela Nkosi ukubaluswa Thixo namandla ebudeni, Thixo namandla amakhulu. Kodwa Nkosi kuthe kwafikelela leli xesha usenathi Thixo namandla amakhulu, siyabulela Nkosi elungileyo, singabantwana bakho Thixo namandla. Siza kuwe Nkosi sizivuma ngokwenene izono zethu ezininzi esisenzileyo ngobuthathaka nobubikhi bethu. Kodwa Nkosi netarhu siza kuwe siguqa ngamadolo, sithi siyaguquka ngokwenene ukuze Nkosi usenze ukuba siphinde sibuye sibe ngabantwana bakho. Xa sizawuqala Nkosi le nkonzo yanamhlanje, sime Nkosi umoya wakho oyingcwele ukuze Nkosi ufukame Thixo namandla kunerhamente, ufukame Nkosi phakathi kwabantwana bakho. Xa lizawuthethwa Nkosi izwi lakho Thixo namandla amakhulu, lifikelele kwiindawo ezinzulu zentliziyo zabo. Thixo wethu othandekayo, siza kuwe ke Nkosi sithi yongama njengoThixo ukuze uhambe phambi kwethu, thina Thixo silandele emveni kwakho. Siyathandaza Nkosi egameni nasegazini likaYesu Kristu waseNazaretha, ngoku kude kube ngunaphakade. Amen. Mandicele ke rhamente sifumane isifundo sethu sanamhlanje, sisifumana sona sibhaliwe kwincwadi ye-Exodus isahluko esikhulu 17. Sifunda uqala kuverse 1 siyoma kuverse 7. Incwadi yemfuduko chapter 17. Sifunda uqala kuverse 1 siyophela kuverse 7. Efundeka ngolu hlobo: ekuphumeni kwintlango isini, onke amaSirayeli ahamba amabanga ngamabanga ngokuyalelwa kundikhoyo ade ayakufika eRefidimu. Akhe aphumla khona kule ndawo ke ayengekho amanzi. AmaSirayeli asuka ke alwa noMoses athi, sinqaniwe, siphe amanzi. uMoses wathi kuwo, kutheni nani silwa nam nje? Nimlingelani undikhoyo? Kambe ke amaSirayeli akayekanga ukumkhalazela uMoses kuba ayenxaniwe, athi, kodwa ungathini usikhuphe eJiphuta ukuze uze usichana ngonxano thina neentsapho nemfuyo yethu? Moses wasibika kundikhoyo, kodwa ndiza kubathini aba bantu? Bangasuka bandixulube ngamatye. Undikhoyo wayalela uMoses wathi, thatha amadoda amakhulu uhambe nawo, uwashiye
amaSirayeli ungayishiyi induku yakho owabetha ngayo umlambo iNile. Ke mna uyakufika ndikulinde eliweni yoRebe. Libethe iliwa elo kuyakumpompoza amanzi amaSirayeli abe nokusela. Yonke ke lento uMoses wayenza ekunye namadoda amakhulu. Le ndawo ke yathiwa igama kwathiwa iMasa neMeriba, kuba kaloku apha amaSirayeli alwa noMoses ambavanya undikhoyo esithi, ukhona phakathi kwethu undikhoyo nokuba hayi. Eli lizwi likaThixo inkosi ehlala ezulwini mayisikelele ukufundwa kwelizwi layo ngoku nangona phakade. Amen. Tofana besele ndibulisile, ndizawucela ke sifumane umyalezo wosuku ngokwesi sifundo besifunde kuso. Incwadi ye-Exodus. Umbhali wale ncwadi has been considered to be Moses, the writer of the book of Exodus, as of other books of the Pentateuch. The title Exodus, that means exit, a departure. The name is descriptive of the theme of the book, namely Israelites' departure from Egypt. Ufundi iBhayibhile uqala chapter 12 sibaliselwa ngebali lamaSirayeli ephuma kwilizwe laseJiphuta. Ngoku sime apha chapter 17. AmaJiphuta okanye amaSirayeli asendleleni ebheka kwilizwe laseKhanani. Ahla ngendlela agqithe eMina, afika eSini. Umgama wabo ukude ngaphambili, usekufutshane ngasemva. Ithi lena wasifunde kuyo, bafika bakhempisha kwindawo eyiRefidim ngenxa yohambo lwabo obolulude. Nakabadzibane nayo apha eRefidim lungxaki. Xa ndijonga iRefidim kumfula ongumqwebethu, apha ecaleni kwawo kukho intaba. Afika amaSirayeli kuloo ndawo akhempisha, awabikho amanzi. Ndivumele mongameli, ndithi kwiimeko esidibana nazo, God is with us. uThixo unathi. Athe amaSirayeli amnqanda, amkhalazela uMoses. Wathi uMoses, kungani na okokubana ngaba nikhalaze kum? Kungani na okokubana ngaba nimlinga uThixo? Wathi kuba uMoses
ndimile ngakwirok ihorebe yandixelela okokubana ngaba uThixo isikhalo siyasenziwe ngamaSirayeli asimphathanga kakuhle by the fact that ukhangelile okokubana ngaba amaSirayeli uMoses ayizobakhokhela makathathe intonga yakhe awabetha ngayo iNayile ngoba into eyenzeka ngakumlambo iNayile kulapho uFaro ngexesha lokuThixo ethuma uMoses akhulula amaSirayeli phantsi kwesandla sikaFaro kwathi uFaro into eyenzileyo usuke wayiqinisa inhliziyo yakhe akavuma ukuwakhulula amaSirayeli wathi uThixo wenza umqondiso ngoMoses wathi makathathe intonga abethe emanzini ajike amanzi abaligazi xa ndifunda le ndawo indikhumbuzile okokubana ngaba uThixo ukuzama ukurimayinda amaSirayeli into okokubana ngaba ndisengathixo bendinguYizolo ndingathixo ukukhuphileyo elizweni laseJibhithe ndazobeka kule ndawo bayithewe ingathi uThixo aba bantu bayakhawuleza ukulibala ngoba bendihamba nawo igelende ndibasindise kodwa ngoku bandilibele abantu bakathi bandilibele uthi uThixo xa efika uMoses kwindawo elelityiwe uzuthi xa ufika ubethe imini azawupompoza amanzi asele amaSirayeli kodwa ndithanda le ndawo ndithi apha kule ndawo amaSirayeli kuyabonakala ukubana ngaba ayakhawuleza ukulibala ngoba izoloku ebangenakutya izoloku uThixo wabanika imana izoloku uThixo wabanika izagwityi izoloku uThixo bathi bakuba behamba indlela ende uThixo wabanika zi-direction wabakhusela wathe usuku waligangela umlilo wathe emini waligangela elifu ebakhokhela uThixo kodwa ngoku kubonakala ingathi abantu bakwaSirayeli bamlibele uThixo kodwa ndifuna ukuthi kuni God kuyo yonke imeko esihlangana nayo uThixo ukunye nathi ndithanda ke le ndawo ndivule uNgameli wathi uThixo xa efika uMoses kuyihorebe wathi uThixo uzubethe elweni ayokumpompoza amanzi ngoba uThixo kuThixo nathi ndithanda ke uNgameli incwadi yabaseKorinte xa izama ukungqinelana nalo mbhalo wale ncwadi ibhalwa nguMoses ngoba uthi lo mbhalo laa Thixo wayehamba nani entlanga laa Thixo bokhokho benu laa Thixo wayenithandanisile laa Thixo waninika ukutya okungcwele laa Thixo waninika amanzi enasela kuwo kuloo Thixo osahamba nani nanamhlanje kulaa Thixo owaninika amanzi athi nayithetha loo manzi athetha ngawo loo Thixo uYesu Kristu wamadinga ngoba kaloku uYesu ngalo lonke lixesha wayehamba nabo wayekhona ekunye nabo iyo lelo simvaga yemini yesithi uMoses njengoko uMoses wayiphakamisayo into ayobhethe enhlango ufanele kanjalo ukuphakanyiswa uYesu wamadinga ingathi ithetha
wethu ukuthi lento yexesha lokuqakaniseka kwethu masikhangele uYesu yexesha lokuthitheka kwethu masikhangele uYesu yexesha lokuqala kwethu yexesha lokuba imizimba yethu inida amanzi ngoba kuba kwamaxesha okuba sinqanelwe izinto zalelizwe kanti zonke ezo zinto ziyasiphuphisa kodwa uThixo umbhane ucebisa into okokubana ngaba sawufikela lo ngqaqo masinethele ihleli elolihle athetha ngalo uPetrose athi lihle abalitakisayo abakhe elona lihle lasuka laba inhloko yembombo ilityele kuYesu Kristu masikhangele uYesu xa sifika sindlela ezisixakaniseyo masikhangele uYesu nakuleli meko esiphakathi kwayo imeko ye-coronavirus uthi lo mbhali ewe sisindile thina ngokuqhawukile umgibe sasinda ke thina kodwa kwimeko ezinjalo asimelanga ukubana ngaba simkhalazele uThixo kodwa masithi njengoko siphonqukile singabanye siyiqonda kakuhle into okubana ngaba abanye bachaphazeleke kabuhlungu kodwa xa sisiya kuKristu xa sisiya kuThixo singamkhalazeli sivuyela ukubana ngaba ethe kwimeko ezithile ngoba sindisa noko abaninzi ngenxa yenxeba yakhe kaloku mazulithi ke bethuna rhabe ndiyasekhaya engcwele masithathe amehlo wethu siwase kuyo imbangi nomgqibelelisi okholo lwethu uYesu Kristu wamadika ngoba nguye owayenebamba lokusindisa abantu bakhe ngoba nguye othe ukubona ukubana ngaba sisebubini sisenyumini wathi Nkosi thuma mna ndakuyela ehlabathini ngoko nabona phakathi amen. Masithanda simboselo mle siyabulela senthithi kwilizwi lakho Thixo namandla amakhulu bangakusimalandisa enhliziyweni zabantwana bakho ngoku kude kule mna phakathi amen.